Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер вӑл мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Красноармейски районӗнчи Анатолий Игнатьев фермер тӑван тӑрӑхшӑн усӑллӑрах пулассине туйса хула илӗртнине пӑхмасӑрах ялта юлнӑ. 11 ҫул каялла 25 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пуҫланӑскерӗн халӗ хуҫалӑхӗ 600 гектара ҫитнӗ. Мал ӗмӗтлӗ ӗҫченӗн тӗллевӗсем тата пысӑкрах. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Фермер ӗҫне пуҫӑнасси Анатолий Николаевичӑн килте выльӑх-чӗрлӗх усранинченех тытӑннӑ. Ҫулсерен мӑйракаллӑ шултра выльӑх пуҫӗ ӳснӗрен картиш тӑвӑрланса пынӑ. Ҫавӑнпа вӑл 2008-мӗш ҫулта хресчен фермер хуҫалӑхӗ йӗркелеме шут тытнӑ. Малтан 25 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Хуҫалӑх аталанса, сарӑлса пынӑ. Унччен Нива кооперативӑн пулнӑ сысна комплексне илнӗ. Фермер унта ӗне-вӑкӑр ӗрчетет. Халӗ выльӑх шучӗ 100 пуҫран та иртнӗ. Вӗсенчен ҫурри сӑваканнисем. Игнатьевсене чӗр тавара сӗт-ҫу заводне ӑсатни тупӑш парать. 2017-мӗш ҫулта фермер 7 миллион та 440 пин тенкӗ грант илнӗ. Тепӗр 5 миллион тенке хӑй укҫине хушса ҫӗнӗ ферма хӑпартма шут тытнӑ. Ҫакӑн валли строительство материалӗсем, тислӗк кӑлармалли, ӗне сумалли хатӗрсем, холодильниксем, техника туяннӑ. Вӑл шутра трактор тата прицеп. Фермер хӗле кӗриччен ӗнесене ҫӗнӗ вырӑна куҫарма палӑртать. Вӗсене кунта кӑкармасӑр усрӗҫ. Кунта халь ӗнтӗ пирӗн пӗтӗмпех ӗне тӑмалли вырӑн веҫех. А вот ҫак стена тепринче вӑл молочный блок пулать ӗнтӗ пирӗн. Доильный залонта эпир вот доильный зал елочка лартатпӑр, пӗр пӗр ретлӗ вон ӗне пӗрре кӗрсе сӑвӑнмалли дояркӑна та ҫӑмӑллӑх пулать, ҫавӑнта холодильный оборудовани и тата тепре каласа хӑвармалла ҫак молокопровод кӗске пулнӑ пирки сӗтӗн пахалӑх те лайӑхрах пулмалла, ҫавӑнпа ҫавах ҫӗнӗлле ӗҫлесе пырас тетпӗр. Фермер ӗҫе хӑй вӑйӗпех тӑвать, ятарлӑ организацие явӑҫтарман. Ҫакӑ укҫана перекетлет. Хальхи вӑхӑтра витен кӑшкарне стенисене тунӑ, бетон урай сарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫурта тӑрайне лартмалла. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхра выльӑх апачӗ хатӗрлес хӗрӳ тапхӑр пырать. Утта ҫакнашкал рулонсене чӗркеҫҫӗ. Вӑл уҫӑ тӳпе айӗнче выртнӑран фермер 10% таран ҫухату тӳсетӗп тет. Ҫавӑнпа та утта ҫакнашкал полиэтиленсене чӗркеҫҫӗ. Малашне утта та ирӗкре усрамӗҫ. Хуҫалӑхра выльӑх апачӗ валли управӑш тӑваҫҫӗ. Унӑн тыррине ҫак эрнере витсе пӗтермелле. Унтан мӗн пур вӑя ферма тӑвас ҫӗре ярӗҫ. Анатолий Николаевича ачисем те пулӑшаҫҫӗ. Эпир аттене кӗтӳ пӑхса фермӑра мӗн ӗҫлемелле, ҫавсене ӗҫлесе пулӑшатпӑр. Эпир ҫӑвӗпех кӗтӳ пӑхатпӑр. Йывӑр мар-и? Пире кӗтӳ пӑхма йывӑр мар, эпир хӑнӑхнӑ. Красноармейскисен ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ырӑ улшӑнусем татах пур. Лаптӑкӗ пӗчӗк пулин те тухӑҫлӑхӗ пысӑк, тет район администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Стройкӑсем илес пулсан Таябинка пур пирӗн. Питӗ пысӑк хуҫалӑх. Вӑл нумай строить тӑвать. Зернохранилище, ҫӗрулми хранилище тӑвать. Ҫавнашкелех фермӑсем строить тӑвать. Красный Сормов нумай строить тӑвать. Валит строить тӑвать. Караева строить тӑвать. Ҫавнашкелех вӗсем пысӑк хуҫалӑхсем строить тӑваҫҫӗ пулсан, каласа хурас килет, кунта фермерсем те питӗ тӑрӑшнӑ строить тӑваҫҫӗ. Игнатьев фермер пур, нумай строить тӑвать. Ҫавнашкелех Посадский фермер пур строить тӑвать. Районта паянхи куна 11 хуҫалӑх тата хӗрӗхе яхӑн фермер. Вӗсем 20 пин гектар ҫӗр ҫинче тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрин ҫитӗнӗвӗсем теприсене хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.